Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali teman-teman di channel Azril Kasafani. Bagaimana kabar teman-teman hari ini? Dalam keadaan sehat semua ya? Alhamdulillah. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat semua dan selalu bisa bersyukur dalam keadaan apapun. Oke teman-teman, kali ini kita nggak akan unboxing atau review, melainkan kita langsung pekerjaan apa itu, yaitu upgrade RAM dan SSD. Itu kenapa ada RAM dan SSD hari ini, karena ada laptop dari user itu mengeluhkan lemot sekali. Lemotnya itu laptop gak mau diapa-apain, padahal baru dinyalakan sudah lemot sekali. Jadi kita menganalisa kemarin ya, kita menganalisa itu ada proses yang nggak wajar. Proses CPU-nya itu mencapai 100% terus, padahal tidak ada task atau window yang terbuka di laptop. Jadi kita memutuskan untuk mengupgrade aja untuk SSD-nya. Dari yang sebelumnya HDD diubah ke SSD, dan sebelumnya RAM yang menggunakan 4GB sekarang sudah 8GB. Tentunya ini mereknya dari Vigen semua ya. Untuk RAM-nya kapasitasnya 8MB, 8MB DDR4. Untuk SSD-nya sendiri kapasitasnya 512GB dan portnya tentunya menggunakan SATA untuk SSD-nya. Untuk dari Vigen sendiri SSD itu ada garansinya ya, 3 tahun ya teman-teman. Ini kecepatan read and write-nya tadi 550 dan 470 untuk write-nya. Oke. Bagi teman-teman yang sudah subscribe, terima kasih banyak sudah mendukung video-video yang kami produksi. Jadi semoga dengan video-video yang kami produksi itu bisa bermanfaat bagi teman-teman semuanya. Amin. Oke, kita langsung buka saja untuk SSD-nya. Sudah berhasil buka untuk SSD dan RAM-nya. Selanjutnya kita akan melakukan cloning.
Cloning itu apa? Cloning itu adalah mengcopy isi dari sistem atau data yang dari laptop lama ke device baru. Di sini device barunya itu SSD gitu. Nah, kita menggunakan SATA USB, kita langsung tancapkan aja di USB portnya. Nah, tentunya untuk cloning ini kita membutuhkan satu software ya, itu software cloning. Ketika kita tancapkan, dia otomatis nanti akan membaca. Ceding. Nah, membaca karena ada disk baru. Disk baru ini mau diapakan ini? Disk baru. Nah, tentunya nanti ada pilihan di atas itu. Nah, itu klik migrasi OS, cloning, atau partisi apa itu yang paling bawah. Itu kita langsung cloning aja ya. Langsung proses. Nah, untuk prosesnya sendiri kurang lebih memakan waktu 15-30 menit teman-teman. Jadi memang cukup lama, tergantung dari isi atau sesi yang digunakan dalam harddisk tersebut. Oke, karena ini cukup lama kita akan skip aja untuk videonya. Lanjut ketika sudah selesai. Ini sudah selesai ya teman-teman. Kita bisa lihat di situ prosesnya sudah mencapai 100%. Bisa langsung finish, close software cloning ya, dan dimatikan laptopnya. Oke, setelah mati kita siapkan ya untuk obeng sama pencukitnya. Obeng sama pencukitnya mana ini? Oke, kita lepas terlebih dahulu baterai menggunakan pencukit karena baterainya ini agak lengket banget ya di laptop Lenovo ThinkPad model X260 ini. Selanjutnya kita akan membuka motherboardnya menggunakan obeng. Ini cukup banyak, ada 10 kalau nggak salah, 10 mur. Nah, cuman enaknya di laptop ini motherboard ketika sudah terlepas dari kunciannya itu tidak akan kelepas juga dari covernya, jadi sangat minimalisir atau sangat membantu sekali dengan kehilangan motherboardnya. Motherboard jadi aman, kerja jadi tenang. Oke. Semuanya, kita akan buka laptop dengan cara mencukitnya ya teman-teman. Diusahakan menggunakan benda yang tidak keras. Nah, teman-teman bisa menggunakan benda yang lentur seperti ini. Fungsinya apa? Fungsinya agar casing itu tidak tergores atau terluka, jadi lebih aman, lebih kelihatan nyaman, safety juga. Itu, wah, sudah bunyi tek tek tek, artinya kuncian sudah terbuka.
Nah, ini untuk RAM dan harddisknya sudah kelihatan ya. Kita bisa langsung lepas untuk harddisk lamanya. Kita congkel-congkel dan lepaskan dari motherboardnya tentunya. Lepaskan juga dari percataannya. Hati-hati ya teman-teman, jangan terlalu kencang lepasnya, takutnya nanti kabel yang bawah ikut ketarik. Kita pastikan dulu. Sudah terlepas, kita bisa langsung pasangkan hard disk atau SSD yang baru tadi, yang sudah berhasil kita cloning di device baru, di SSD baru. Kita langsung tancapkan SATA-nya, pasang penguncinya, mudah kan teman-teman untuk mengganti sebuah harddisk di laptop itu. Jadi teman-teman nggak usah takut atau ragu ya untuk mengerjakan hal-hal seperti ini. Nah, untuk RAM-nya bisa dilihat ya, untuk soketnya sama. Gantian RAM atau SSD-nya sudah selesai teman-teman, tinggal kita melakukan uji cobanya. Jangan lupa untuk mur dikencengin agar nanti tidak terlepas ketika ada senggolan atau gesekan, itu kan nggak terlepas dari casingnya. Pasang baterainya, oke, putar laptopnya. Oke, kita langsung nyalakan teman-teman.
Ini bisa langsung dilihat ya, untuk prosesnya, proses dari SSD itu sudah 0%. Jadi ini sudah sangat kencang sekali gitu. Untuk RAM-nya sendiri sudah terlihat kapasitasnya sekarang 8 GB. Oke teman-teman semuanya, sudah terima kasih banyak yang sudah menyaksikan sampai akhir tanpa di skip ya teman-teman. Terima kasih. Dan bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan ditekan itu tombol subscribe-nya agar nanti dapat menyaksikan video-video terbaru dari kami. Tuh. Bagi teman-teman yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Untuk video ini silahkan di share ya ke teman-teman yang lain, semoga berguna. Di like juga. Oke semuanya, terima kasih banyak. Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.